Kakabsat ko kas kaugalyan nga intayo ang pamati digitoy asasao. Ta iti Diyos ukuman nanto nagiti palpalimod tayo. Saan amay panggeplaeng iti lasag tinna ukumen no diket digiti madingar aramid iti tunggal tao. Tadi iti kakabsat pamaneknek a mabasa iti Roma 2 iti 16 na kinunana. Inton aldaw iti Diyos ukuman nanto nagiti palpalimod nagiti tattao. So dayta ti bagbaga na kakabsat nga inna ukumen gapo ken Hesukristo akas mayan nurot iti banghilyok. So di kita kakabsatin na ibagbaga idi na po nga Hesukristo nga iso ukuman nanto nagiti ado adinadakes apanagpangpanunot gapo iti espiritu. Tayo iti mabasa karang iti pamaneknek ang mabasa ti Hebreo 13 iti 14. Tawan iti pagilian tayo ditoy mataginayon. So dayta kakabsat ti bagbagana nga awan iti mataginayon ngem tarigagayan nyo iti mapasungad. So dadyan matay iti taon kakabsat kas ibagbagana iso iti maysa nga aglakam iti biag gnayon gapo iti espiritu iti tao. So di kita kapsatin na ibagbaga kadagitoy apamaneknek. Tadamit insagana iti Dios nga pagyanan nga kas iti bagbagana iti apamaneknek a mabasa iti Roma 2 iti 10. Ngem gloria dayaw kental na iti magunguna iti suamin nga garamit iti naimbag. Umuna iti Hudyo ken timet Grego. So di kita kapsatin na ibagbaga apamaneknek nga numadano iti tao kas iba patay iso dayta ti aglakam iti biag nga agdanayon kita nga kas ibagbagana. So nga kapsat digitoy awaten tayo na laing digitoy akay papanan digitoy asasao. So di kita ket agyaman nakakabsat digitoy akay papanan digitoy asasao. Ket agyaman na met kakabsat digitoy nga inna sinagsagaba nga po nga Hesukristo gapo kadagiti asasao. Ket agyaman na met kakabsat iti Dios a manakabalin iti so amin nga mga aywan kadagiti panpanunot tayo gapo kinapo nga Hesukristo nga anak na abugbugtong. Ket agyaman na iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.